Te moi la Instagram page la link sabo pare ase, aru Instagram la moi la naam ase Zen Nagaland 797112, follow kuri dibi koina janai di ase update khan. Your first update tu enika ase, the first update here, Dimapur etu Chairman Federation than, Dimapur Urban Chairman Federation, DUCCF than pra enika RTI file kurina aro media te enika kotha kura time te interact kurina ki kotha kurina ase, moi apni khan ke etu short pra janai di ase. Interacting with media person here at Hotel Grand Vista, DUCCF President Zaviki Suk informed that the three RTI committee of the forum in a meeting held on Friday deliberated on step to be taken if the department concerned failed to respond. Zaki Suk said that RTI to the Urban Development Department requested a list of all development projects implemented within the Dimapur Municipal Council from 2019 to 2024. The RTI to Nagaland Pollution Control Board, NPCB, urged urgent action to address air pollution in Dimapur and to furnish accountability in utilization of NCAP fund in Dimapur. Maintaining that air pollution fall under the jurisdiction of NPCB, he said that the federation appealed to the board to issue directive to the DMC, Road and Bridge Department, under Urban Development Department and other department concerned on pollution in Dimapur city. To Dimapur city te etu pollution la problem la opor te tahan DUCCF khan para etu kotha koina ase, bishi bhal ase eneka kotha kora toh. Kile mane Dimapur te pollution bishi ase, apni khan bi jane na thake. Aru Dimapur toh ekta polluted city hoi kena jai ase, dustly aro dusty city, aru bishi etu town area khan te problem manu khan bishi face kuri ase. To etu Nagaland etu air control board khan, pollution control board khan bi etu measure lobo lage, ekta duita measure loina etu kiba kuribo lage. Aru further tahan eneka action loa toh hoile tahan etu road and bridge development la opor te bi kotha kurishe, aro tahan etu kiba la toh bi kotha kurina ase, etu Dimapur DMC, Roads and Bridge Development, Urban Development and other department ke bi tahan ene kotha kurina ase. Bishi bhal ase tahan eneka DUCCF eneka kotha kura toh. Eta toh changes ahibo karne tahan bi eneka demand kuri ase. Etu apni khan ke moi aji la video para short para janai dibo pari ase. Thank you so much for watching the video.